Réngama idung, ai ngo médung nolu appíng aila dupa. Silo nolum léngkanpé médung ngoluk dolung sok Po:rag ager tarungko, Po:rag ngolukké silo second step ém paibo. Aru step gíkang idokom, ngolukké yammin minnam, ngolukké amsi pesumélo ito, odokké silo ngolukké Turgíng Abu. Turgíng Babu mé silo ngoluk lelík pamna idung, Turgíng Babu mé silo lelík pamna idung, émpila silo ngoluk sokké kapin kapin process lok Turgíng Babu mé lelík yén appíng nolum kaba pamna médung, émpila appíng ngoluk doyang o gapé kai kalík tolai, silo okko okko miyén appíng nolum léngkanyé. Sé ngolukké migom kumír anyiko lang, migom kuri anyiko, buluk appídok ager gertengké upang ngolu alak anyidok migom kuri anyidok jomnam giridém, abu ngoluk asiko togela Turgíng Babu mé pídé píyar gelang írpamna hé abu sok gípí tubong, sé abu sé upak, sé abu sok ngolu kangkanopé asidém toye, kato upak ngolukké hé lamkupé appíng gímíndung gípíyebo, upak ngolu abu ri sé pítobo. Oke, hé abu sok kangkanopé tarangon asidém tobong ge pulang ngolu Turgíng Babu mé pídé píyar gela, ngolu bomlang kula letkot ager tarung gerpamna. Asidém jui bomye, odokké asidé bingkam kaikto. Édé okko édém doksina ridém bol kaikbo mapak lagi, odokké tosa bomye. Nanya dakka bala anyong kisama tajok. Sébona ngoluk, sépénam ngoluk banji ísídé. Ngolu je okoi to, mibo abala taddomalang banji situng írmada pamna, sé banji ísídé. Oi! Appíng ya, appíng ya. Daglík, daglík. Last bar dok ekbar gote ekbar ekbar ko soma no líkdung. Supak ngolukké gíguttobo. Odo ngolukké pastangko kamrakkandém tílíkyé supak. Gurai to, gurai, gurai. Ngoluk ísing amí sém donenné ngoluk sir bí, ngoluk ísing amí sok Rutum dém paibonné, bím ajjoko ayang abuko rido dopé. Appíngé dei. Nolu mala mala ngo bari to ísing amíko pala. Hei. Nolu jetia kabo karone kabo dam legadém ngoi na yo pasin tokko kaipé mapodan nolu popojar polage. Banjir kampé nolu irman nolu roya popé kangkatat kana dudopé. Noi binagu in goli na sal dudo ko noli na kangkatat ka bila do pom na goli. Asin koin kawa patar pun abi ada. Ngolukké migom kumur dé ngolukké supak ísídém pagoiyé. Dagom ngolukké ager tarung adai kabo, silokké ager tarung adai, already adai kabo émna lula gonna. Ido gípan gírang sukumada. Silo idogom taléng aimangai, taléng exact ngolu kunta disa dak do podong olíkto. Olíkto mane ngolu aimangai émma aidagai, émpai bo nai mago. Ngolu direct kunta dili dak do ayo irgaru pé podong pomlíkto ngolukké tani gre kato. Bagon jula jula agerém gerkutto. Akele, podo posong kai gele, akele, ma dubi dui chula sona sa tulu sulu kato akke. Second step émna lupai émna. Second step mane aru majot ngolukké lupai idok mane ngolu léngkantama. Porakko ipa oko step dokki ngolu porakko success dak aru ngo first do lubika ngo pune video ko kamana ngo chega la kalai. Odokké silo Zubeen babu dirik gela ngolukké kato apuna dolung réngama ajjoko kodong asi doka. Kodong odokké exact, Zubeen babu dirik dak exact somoy ado ngolukké bottor kodong oka ngolu ainé longa, ainé laki longa émna mélupai ngolu hanti pani bitungai émna talo lokké Donyi Polo bí gom, hanti pani bitungai émna mélu apura mépolo julu julu ka agér gerku kato. Apura soman nila no yame, alu yame, apura. Odokké no, amma paragama, ngolu porak sok niyom niti kídí kapé kapé idak somoi ngo kinma, kintu ngolu palor pora, ngolu angulok akon atak lok sin suggestion manggela. Ngolu mane first time sinyi porak tídung émpila ngolu angu angu dolu lok sin ajjoko porak tíngkun dolu lok suggestion manggela, odokké ngolu sin ajjoko, aru sin aru ajjo add sutela, aruké idea lok add sutela ngolu porak sém típa mane. Okolai ngolukké noluk porak tíngkíné réngam aralo. Ngoluk agér tarung kídí ajjoko milimang sin ngoluk mani yoka. Ngoluk ajjoko lui sulangka émna manggela ngo. Silokké video sém songkolo. Anu anu video lo ako risi ko na.